Ел кибетешке даяр тұрсын, 86 кг салмағында. Бекболатов Батай, Жәнібек ұлы Стамбул. Жетімішілер салмақтан жеңішке топтаманды етіп орызып еге болды. Екінші кезеңге шақырылады Байдашов Жақшылық, Такиров Алинур. Кейінгі белдесуге дайын болсын Оразбеков Исламбек, Жұманбеков Дастан. Байташов Жақшылық, Такиров Алинур билемге шақырылған. Спасибо.
кейінгі бетешке Оразбеков, Исламбеков, Тиманбеков дастан дайын болыз. Сексенады килограмм салмағында Женишке Қарыпбаев Мұртілегеу.